Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Bubagra ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Greater Tripura no chung saimo dai doya maini wngthong. Maini wngthong, maini wngthong. Tao boro je thumlaimo, ma pandao thumlaimo, sa sa khnara. Oh, bari khakchangha, tini media channel, Srang Chati, phunus skang hambai yaphaiye. Tini o khe chwng oro Monasora phailaimi, home visit, para para Tripura Mothani wngwi chwng keha home visit khailaimi. Abo jaga o tini o maising phai chini ma se, CPM pho tongo, BJP ni tongo, aboni khe chwng o borokno chini loge o bubagrano khakchangwi rok khasukwi phaimani panda o chwng yachak phaini phaio. Total khe ro Monasora o khe 10 families, 10 poribar. Khe voter aro chwng aswk aswk ro swima kwrwi, himba CPM ni khoroktham, ketham poribar, BJP tei bad baki aboni khe tabuk chwng ro borokno, borok bai kokma salainai. Ayung, nwng khe swkang khe CPM de? He, nini dukho rok sara sisa, bubagrano sa khnari nang bo. Puila o nini sinimung sara ni, nini mung tma? Akhe nwng bo tabo bo Tripura Mothani bo flag romo le ma bisi o nwng romi? CPM sok pho tong khe nok kho pha maya. Tak khe no raja loge thanai ha. Raja loge o nwng khe hamyok mi? Ngar bwra ndi. Akhe puila o nini sinimung sa sang hara di, nini mung le tma? Pholeti. Akhe nwng bo tabo bo Tripura Motha flag nwng rom phaimo le tma bisi o rom phaimi? Ako CPM bo tham phiya khe ta, bo CPM bo wng phiya khe, INPT wng phiya. Khe wng pa, CPM tongmano. Ha, bo jaji kwrwi ma khe wng pai tong khe ba. Taklai rok je bini bukte thang thanglai phina wng lai pai phi tong na chwng pho. Akhe nwng le bo je nwng flag rom phaimo le nini kha bai le brekhe ma tong, nwng le kha bai khu bai khe de yachak sa na brekhe ma tong nini kha le? Ma than bak yachak phiya khe ba. Han bak no yachak wng no bacha tongo khe chwng pho. Khakchang.